Cela usixelele kancinci ngawe kunye nendlela oludibaniselwano nge-MOU luza kuguqula ngayo amashishini wamafama. Igama lam nguPhathi Uxolo Nodada, Executive Chairman SIGA Strategic Investment Group Africa. We've got various investment in various industries, and one of the industries that we invested is agriculture. In agriculture, it's about development of rural farmers to make sure that they can go to the next level of becoming commercial farmers. We have partnered with the farming organization here for the partnership to own a feedlot where the farmers will bring in their cows and we will feed those cows and then be able to exit those cows to abattoirs locally, and then we'll be able to export that meat to different places in the world. Sicela usixelele kancinci ngawe imingeni ubukhe wajamelana nayo njengomfama kunye nendlela oludibaniselwano nge-MOU oluza kuguqula ngayo ishishini lakho lize livelise amathuba amatsha. Nkosazana, ndicinga uba yindlela entsha le eze kusinceda thina njengamafama amnyama antsundu. Isystem yabantu abamhlophe ibisivalele koleni thina bantu abanayo. Noba sithatha amathole wethu siwase kubo, asifumani ziprice ezifanayo. Iprice yomntu omhlophe iba phezulu, kodwa noba singasiquality enye emarketini siyothengisa amathole, ikhona i-segregation ekhoyo in terms of the prices. So iyasibetha ke kakhulu loo ndawo leyo. Noba usinkomo yakho emarketini ubuya ukhala uyifezisa. Noko ke le MOU xa siyijongile nendlela ke esi-engejana ngayo ingathi ingaluzisa utshintsho nenguquko kumntu omnyama. Nokusitopha ii-trucks ezininzi ezisuka eRhawutini zizowola amathole wethu ngeesenti apha. Noko ke siyathemba uba ingakhona into ezawuba lutshintsho yawuba i-implementwa le project. Sicela usixelele kancinci ngawe kunye nendlela oludibaniselwano nge-MOU oluza kuguqula ngayo amashishini wamafama aphantsi kolawulo lwakho. Mandisibulisele, ndinguNkosi uZwilethu Tyhali, oyintloko yenqila yamaMpondomise aseNtshonalanga. Inxalenye ke yomhlaba endiyiphetheyo ilapha eLundini. Ndicinga into yokuba le ndibaniselwano endiboneyo ebaluleke kangaka izawukwazi uba incedisane namafama ethu, ngoba kaloku laphela elaa xesha lokuba abantu bagcine iinkomo zibe ndala, abantu bemise ngento yoba yeyi ndifuna inkabi enkulu. Ngoku iinkomo masizifuyele into yokuba zikwazi into yokuba zifundise abantwana bethu, zikwazi into yokuba zibeke ukutya etafileni. So le ndibaniselwano izawuncedisa ke ngoku because abantu bazawuthi iinkomo xa zifika kwistage soba mazikwazi uba zithengiseke, ziye kwimakethi, bazise kule feedlot, zifidwe, zikwazi uba zibe nevalue. Ukodlula ngelaa xesha iinkomo bezivele umntu azithengisele nje xa kuzoba khona umcimbi. Kanti if it is commercialized, it is better for into yokuba abantu bakwazi into yokuba bafundise abantwana, bakwazi uba batye.